Kapia kake ala karayu oshi taata enkitok. Yiolo ajo maarayu oshi taata enkitok. Amaa karayu endem. Ayu enkitok? Karayu nanu endem. Teniyam ashu eninkaja? Epae. Amu ore taa kiyama, keyieu nimpim osabu sidai amu ipuopuo naa aishi maisha. Epae, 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 metii endala. Sasa bora Nemeyieu naa osabu kuna kera naarewa ilukuny. Enkitok naishu elukunya. Eyieu enkerai naishu elukunya. Etii naadi Facebook. Kanyoo Iyiolo naa toi iyie. Kanyoo ina? Etii ewueji naji Facebook naa ninye enetumie kuna kituak. Kai ine? Ore mataboloki iyie todua. Nyoo? Facebook. Kalak empisha, nailike, najoki twende inbox. Idolta ena? Enaa ena? Naa katejo enkong'ui ena. Enkong'ui, kishooyo oleng. Ishooyo pii ena, ishooyo oleng anaa basari. Ishooyo. Na shida. Nyoo? Atejo kishooyo. Ore piilo enkop oolong'u, ishoori irmaembe tenkoitoi mashungwa, irmashungwa. Kishoori irmaembe tenkoitoi duo ake. Ng'ura taa ena, ng'ura ena, ng'ura ena. Kaa enkae ena? Enchumari. Ai enchumari ena idolta ajo keeta neno pii. Tapala amu kaning oshi eji keripi nena. Jesu! Mpaka kenya nepuoi aaya. Ya keripi? Keripi. Nyoo? Yaani keripi indamunot metaa oltung'ani lenye ake kaja? Oltung'ani lenye ake eyieu. Enkaputi? Ayia, oo ena nkae. Apedoyia ena. Ne ho. Enyor enyor miti, enyor miti. Enyor miti. Enyor ai. Enkaputi kamaa taa enkokoyia naba nejia naisho noo koko. Mee enatipata sa ena nashomo najing Wangari Maathai. Wangari Maathai. Idolta ena tim naji Karura Forest. Ninye apa naiterutua. Oh neeku kenyor aijo taa enyor irkeek. Esipa pii. Nena taa nenapita oltuul. Tapala. Nyoo? Enkaputi kaja kijokito? Oltupa, oltupa. Enapita oltupa. Idolta? Enapita oltupa tempisha. Kaa taa sidai taa ena. Nemekumok? Kamaa taa enkaputi ai? Paa kanyor ijo kuna kituak pookin, kanyor intaas kuna kituak pookin naabaji. Kajo kajo dii pee kinya. Jesus is Lord. Kajo pee kinya. Nyoo? Pee kinya story. Ai enkaputi ai meekure eeta enkanyit ara nanu olo alaing'ua. Ara nanu olo alaing'ua meekure eeta enkanyit. Enkaputi ai Kajo pee kinya story. Makure iyieu iyie enkitok.